landing getroffen. Was is dat? Mixture. Van dit? Wing flaps. Proof. Avionics. Set. Or exteriorics. Set. After landing, this is complete. De landing gaat hier maar neer. Jo. 2-2. Þetta var velkist nýtt hjá okkur að fara bara um hlutin. Já. Við sáum glugga. Og við erum vel útugsa, professional. Já, ég held að við gerum mjög að þessi að hafa hluti bara inni í líka. Og bara vest að þá þetta býða allan tíminn í kíl. Góðan kvöldin líka, sem er þetta. Já. Þetta ekki að byrja snemma. Sko það rótt. Checklist, engine shutdown, parking brake. Set. Throttle. Engine. Fuel pump. Kickoff. Mixture. Mixture. Ignition switch. Off. Oh, oh. ELT. Okay. Avionics master switch. Off. Electric consumers. Off. Genbat master switch off 02 22.02 Það er ekki minn eitt skrifað hérna, maður sjá